Satu ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk dengan para sahabat. Tiba-tiba ada seorang datang kepada baginda Rasulullah, bertanya tentang satu daripada ayat di dalam Al-Quran. Di dalam suratul Maidah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaitum ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Wahai orang yang beriman, Allah panggil orang yang beriman untuk diajak apa? Alaikum anfusakum, pada kamulah diri kamu sendiri, atau maksudnya jagalah oleh kamu diri kamu sendiri. Wahai orang yang beriman, jagalah kamu diri kamu sendiri. Sahabat ini tanya kepada Nabi, apa makna ayat ini? Adakah maksudnya nafsi-nafsi, sendiri-sendiri, tak peduli kepada yang lain, tidak lagi ada yang dimaksudkan daripada amar ma'ruf ataupun nahyu munkar? Kerana ketika diturunkan ayat itu, mereka cuba memahami apa yang dimaksudkan alaikum anfusakum, jagalah oleh kamu diri kamu sendiri. La yadurrukum man dhalla idha ihtadaitum, tidak akan memudaratkan kamu orang-orang yang sesat apabila sudah kamu mendapatkan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilallahi marji'ukum jami'a, kepada Allah lah kembalinya kamu semua, dan kamu nanti akan dibongkarkan apa-apa yang kamu lakukan di atas muka bumi ini. Maka Nabi SAW ketika mana menanggapi pertanyaan itu mengatakan, bahkan kamu mesti terus melakukan amar ma'ruf dan nahi munkar. Bukan bermakna ayat itu maksudnya kamu berhenti daripada melakukan amar ma'ruf dan nahi munkar. Akan tetapi kata Nabi, nanti akan datang satu zaman, pada waktu itu ada 4 perkara yang akan menjadi ciri-ciri kepada manusia di zaman itu. Yang pertama adalah syuhun muta', kikir yang ditaati. Yakni orang semuanya tamak, semuanya pentingkan diri sendiri, tak lagi nak bantu kepada orang lain. Pada waktu itu sifat ini akan ada kepada orang pada zaman itu. Yang keduanya adalah wahawan muttaba', yakni orang zaman itu mengikut hanya kepada nafsunya, dituruti akan nafsunya. Apa yang dia buat adalah untuk nafsu semata-mata. Akan datang zaman seperti itu, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga adalah dan dunia itu didahulukan. Maksudnya hanya orang zaman itu mementingkan perihal keduniaan semata-mata, lupa akan akhirat. Tak lagi ketika itu ingat untuk beramal. Yang mereka titik beratkan pada waktu itu adalah untuk mengejar kepada ad-dunya. Dan yang keempat, kata baginda Rasulullah, masing-masing akan kagum dan merasa paling benar pendapatnya sendiri.
4 ciri ini, kata baginda Rasulullah, akan menimpa kepada satu zaman yang kalau sekiranya zaman itu sudah menimpa sifat-sifat ini kepada orang ramai, kata baginda Rasulullah SAW, maka hendaklah kamu yang ada pada zaman itu banyak-banyak bersabar. Bersabar untuk kamu tetap di dalam kebenaran dan melakukan dari kebaikan dan ibadah. Tetap kamu itu berada dalam keadaan beramal soleh, tak terpengaruh dengan sifat-sifat yang ada itu. Dan pada waktu itu ketika kamu nak buat amar ma'ruf nahi mungkar, sudah lagi tidak didengar, kerana pada waktu itu hanya pendapat mereka lah yang dirasakan benar. Maka ketika itu kamu untuk bertahan di atas kebenaran dan kebaikan itu adalah lebih dahsyat seperti kamu menggenggam kepada bara api, kata Nabi SAW. Di zaman itu, ketika itu maksudnya alaikum anfusakum. Pada waktu itu zaman kamu akan kena jaga diri kamu sendiri. Pada waktu itu orang-orang yang melakukan kesesatan ini adalah menjadi biasa. Orang-orang yang gilakan dunia ini akan menjadi ramai. Orang-orang yang sekarang ini melakukan perkara-perkara yang mungkar itu adalah dipandang biasa. Maka kamu yang nak bertahan di atas kebenaran itu umpama menggenggam kepada bara api, kata Nabi SAW. Tapi ketika kamu teguh di dalam kebenaran, kamu tetap juga melakukan amal ibadah dan amal soleh, maka setiap kebaikan yang kamu lakukan itu akan dilipat gandakan oleh Allah seperti 50 orang yang melakukannya. Berapa? 50 orang yang melakukannya. Kita buat satu, seperti 50 orang yang melakukannya. Bermakna digandakan 50. Maka sahabat tanya kepada Nabi, ya Rasulullah, 50 orang itu orang di zaman mereka kah? Atau orang di zaman kami? 50 orang, yakni ganjaran 50 orang yang melakukan kebaikan itu orang di zaman mereka kah? Atau orang di zaman kami, yakni zaman Rasulullah, zaman para sahabat? Kata Nabi SAW, 50 orang di zaman kamu, kata Nabi SAW. Masya Allah. Tiba zaman itu kamu dapat jaga sungguh diri kamu, kamu tak terlibat sama dengan perkara yang viral, dengan perkara yang hari ini orang rasa biasa. Hari ini orang cenderung untuk buat benda yang bukan-bukan dan kamu rasa kalau tak join akan ketinggalan. Tak, kamu tetap jaga diri kamu. Kamu tetap jaga syariat Allah. Kamu tetap juga ikut kepada Rasulullah. Walaupun ianya susah, kamu perlu bersabar. Walaupun ianya sedahsyat menggenggam kepada bara api, kamu akan diberikan ganjaran setiap kebaikan yang kamu lakukan. 50 amalan kebaikan para sahabat. Masya Allah. Alaikum anfusakum. Oleh kerana itu kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, ketika mana berlaku di zamannya dua orang yang sedang bergaduh, ada seorang yang datang bertanya kepada Abdullah bin Mas'ud, wahai Ibnu Mas'ud, adakah aku ini sekarang nak halang ketika mana mereka bergaduh? Ada seorang yang berada berdekatan yang mengatakan, bukankah Allah telah mengatakan, wahai orang yang beriman, jagalah diri kamu sendiri? Kata Ibnu Mas'ud, itu belum sampai waktunya, kata Ibnu Mas'ud. Sekarang ini kamu kena cegah dia. Kamu kena islah di antara keduanya. Kamu kena larang seorang ini untuk menzalimi kepada yang lain. Tapi nanti kalau sudah sampai satu waktu, kata Ibnu Mas'ud, ketika mana hati manusia ini sudah bercerai-berai, tidak satu lagi di antara satu dengan yang lain,
Masing-masing akan ada kelompok masing-masing, dan setiap kelompok itu merasakan diri mereka lah yang benar. Pada waktu itu, kamu tidak lagi bertemu akan titik pertemuan di antara satu dengan yang lain, maka setiap yang satunya tidak dapat lagi memberi kesan kepada yang lain. Maka waktu itulah kamu disuruh untuk jaga diri kamu sendiri.